Croeso i'ch sesiwn â Nwytho ar-lein ar gyfer y llyfrgell. Bydd mynediad at gyflesterau llyfrgell gennych ar bob safle grŵp chandrillomennau oes ble rydych yn y studio, a bydd yr wybodaeth a gyflwynir yn y fideo hwn am berthnasol i chi. Bydd angen i chi dalu sylw ac atab rhai cwestiynau yn sealedig ar y fideo hwn er mwyn gwblhau'r sesiwn â Nwytho. Yn ogystal â'r fideo hwn, cewch lawer o wybodaeth ddefnyddiol a chanllawiau ar ein gwefan sgiliau astudio ac ar sianel YouTube y Llyfrgell. Dolen ni yn y disgrifiad isod. Gall y Llyfrgell cynnig lle i chi astudio. Cewch fynediad at gyfrifiaduron y gallwch ei ddefnyddio i gwblhau eich gwaith cwrs gan gynnwys yr opsiwn i fynd Chromebooks i'w defnyddio yn y Llyfrgell. A llyfrau i'ch cynorthwyo gyda'ch astudiaethau neu i'w darllen yn eich amser hamdden. Mae gennym lyfrau ffuglen, comics, nofelau graffig, cylchgronau a llawer agor. Mae'r llyfrgelloedd ar agor drwy gydol yr wythnos ac mae gan rhai sefleoedd oriau agor ychwanegol gyda'r nos. Ewch i wefan y llyfrgell i weld manylion penodol oriau agor eich safle. Dylech gofio bod gwahaniaeth weithiau rhwng oriau yn ystod y tymor a'r oriau yn ystod y gwyliau. Bydd yr holl ddolenni a grybwyllir yn y disgrifiad i slawr fideo. Os ydych am mynd â llyfrau o'r Llyfrgell, gallwch chi benthyg drwy ddefnyddio eich cerdyn adnabod myfyriwr. Gwnewch yn siŵr eich bod yn cadw eich cerdyn adnabod myfyriwr gyda chi bob amser. Gall myfyrwyr fynd i cyd at 6 llyfr ar y tro, ond os ydych chi'n astudio ar gwrs lefel A, neu gwrs fynediad at addysg uwch, neu unrhyw gwrs ar lefel gradd, cewch fynd i cyd at 12 eitem ar y tro. Cewch fenthyg ar y mwyaf o lyfrau am gyfnod o 2 wythnos, ond mae rhai eithriadau. Chwiliwch am sticeri ar feingen y llyfr. Mae rhai na'r lyfrau y gallu rei benthyg am 7 diwrnod yn unig, neu'n llyfrau at ddeunydd yn y Llyfrgell yn unig. Bydd bynnag ydy hyd y cyfnod benthyg. Cyn bellad a bod neb arall yn gofyn am benthyg y llyfr, gallwch adnewyddu'r benthyciad gymaint o weithiau ag ydymunwch. Unwaith y byddwch chi wedi dod o hyd i lyfr, hoffwch ei fenthyg, ewch ag o i ddesg y Llyfrgell gyda'ch cerdyn adnabod a mi gewch ei fenthyg. Bydd catalog y Llyfrgell yn eich cynorthwyo i ganfod eich llyfrau. Gallwch gael mynediad at unrhyw gyfrifiadur yn y coleg drwy'r lansiwr apiau. Hefyd, gallwch ddod o hyd iddo ar y wefan. Neu trwy'r app Llyfrgell sydd ar gael ar ddyfeisiau Android ac iOS. Chwiliwch am Llyfrgell GLLM i ddod o hyd iddo yn eich siop apiau. Teipiwch eich termau yn y blwch a clicio chwilio. Mae'n debyg bydd hyn yn arwain at nifer o ganlyniadau yn cynnwys eitemau sydd yn y Llyfrgell a nifer fawr o lyfrau ar-lein ac erthyglau mewn cylchgronau. Gallwch ddefnyddio hidlwyr, filters, ar yr ochr chwith i gyfyngu'r canlyniadau i lyfrau sydd yn y Llyfrgell ac yna i gyfyngu ymellach drwy ddefnyddio'r dewisiadau ar yr ochr chwith. Efallai, mae dim ond yr eitemau sydd yn eich cangen chi rydych chi eisiau eu gweld. Unwaith y byddwch chi wedi dod o hyd i deitl sydd o ddiddordeb i chi, cliciwch ar y canlyniad i gael rhagor o wybodaeth. Mi welwch chi wybodaeth am bob copi o'r llyfr, ar ba safle mae'r llyfr, a gwybodaeth yn nodi ble yn union mae'r llyfr yn y Llyfrgell. Ceiff eitemau ffeithiol eu storio yn ôl system ddegol diwy, ac mae lebal ar bob silff bydd yn eich cynorthwyo i ganfod yr eitem. Os byddwch chi'n cael trafferth dod o hyd i lyfr,
holwch aelod o'r staff a bydd yn hapus iawn i'ch cynorthwyo. Yn ogystal â hyn, bydd y catalog hefyd yn dweud beth ydy statws yr eitem ar hyn o bryd. Ydy o ar y silff neu ar fenthyg a pryd disgwylir iddo ddod yn ôl. Os byddwch yn cael trafferth neu broblem i gael mynediad at y catalog, siaradwch gyda chyfrifeisydd y safle. Gallwch fewn gofnodi i'r catalog i gael nodweddion ychwanegol. Drwy ddefnyddio eich rhif myfyriwr a rhif pin a rhannwyd gan staff chyfrgell. Gallwch gadw cofnod o'r llyfrau sydd ar fenthyg gennych ac adnewyddu'r benthygiad heb orfod dod i mewn i'r llyfrgell. Gallwch archebu llyfr a bydd tîm y llyfrgell yn ei anfon at eich safle pan fydd ar gael ac yn anfon e-bost i ddweud pan fydd yn barod i'w gasglu. Gellir gwneud y nodweddion hyn i gyd yn yr app Llyfrgell hefyd. Mae mewn gofnodi i gatalog y Llyfrgell hefyd yn galluogi mynediad i'n holl ddeunyddiau electronig. I ddysgu mwy am yr holl ddeunyddiau ar-lein a mae gennych fynediad iddynt, gwelir y canllawiau ychwanegol isod. Gallwch alwyrheibio'r Llyfrgell i ddefnyddio cyfrifiaduron. Mae rhai safleoedd yn defnyddio system archebu er mwyn gwneud yn siŵr eich bod yn cael amser ar gyfrifiadur. Mae Wi-Fi ar gael ym mhob Llyfrgell os ydych yn dymuno dod o dyddysiadau personol. Mae nifer gyfyngedig o Chromebooks ar gael i'w benthyg yn adeiladau'r Llyfrgell hefyd. Dylai defnyddio cyfrifiaduron y Llyfrgell at bwrpas gwaith yn unig, a byddwch yn cytuno a pholisi defnydd priodol o'r we bob tro byddwch chi'n mewn gofnodi i'r gyfrifiadur. Cofiwch ddarllen hwn yn ofalus. Bydd eich defnydd o'r cyfrifiadur yn cael ei bonu tro drwy gydol eich amser yn y coleg. Cewch credydau argraffu ar ddechrau bob blwyddyn. Bydd popeth byddwch chi'n ei argraffu yn cael ei dynnu o'r credyd hwnnw. Ystyriwch yr ymgylchedd a gwiriwch oes wir angen i chi argraffu. Ond, pan fydd angen argraffu, mae'r cyfleusterau i wneud hynny ar gael i chi yn eich Llyfrgell ynghyd â chyfleusterau sganio a llun gopio. Cofiwch, mae staff y Llyfrgell yma i'ch helpu. Os ydych chi angen cymorth i archebu llyfr, i bori drwy'r silffoedd neu uwchlwytho eich asiniad diweddaraf ar-lein, gallwn gynnig cymorth i chi. Gallwch siarad ag aelod o staff y Llyfrgell wynab yn wynab neu ar-lein os nad ydym ar y safle. Mae tîm dysgu technoleg ar gael ar-lein i gynnig cymorth gyda hymoliadau a materion yn ymwneud â thechnoleg ac mae cyfrif e-bost o'r Llyfrgell ar bob safle at bwrpas ymoliadau ac archebion penodol. Nawr mae gennych chi'r holl wybodaeth sylfaenol sydd ei angen arnoch chi i chi gael y gorau o'ch Llyfrgell. Diolch i chi am wylio a dymunwn bob llwyddiant i chi drwy gydol eich cyfnod gyda grŵp Llandyllomenau. Thank you.